Wagi d nnabi, nnabi lmerḥama. D nnabi yellan yettsemmiḥ aṭas. Ad d-ḥkuɣ snat neɣ tlata akkagi. Yiwwas yella deg ubrid akkagi d amsebrid, yeɛya, yeṭṭes ddaw n ccejra. Isers ssif-ines sufella n ccejra. Yusa-d yiwen n yiɛdawen-is. Yeddem-d ssif-nni, isers-as deg uɛenqiq-is. Dɣa yekker-d. Dɣa yenna-yas: "A Muḥemmed, anwa i k-imenɛen tura s yessi? Aql-iyi ma yella bɣiɣ ad k-nɣeɣ, anwa?" Ṛṛasul yenna-yas: "Allah." Mi d-yenna akkagi, yeɣli-as ssif-nni. Yeddem-it-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isers-as deg uɛenqiq-is. Yenna-yas: "I kečči tura, anwa i k-imenɛen?" Yenna-yas: "Keččini ya Rasul Allah, d keččini ay isemḥen. Xaṭer d keččini i yettsemmiḥen." Nabiyyu lmerḥama. Nabiyyu ṛṛeḥma, nabiyyu lɛefw. Yenna-yas: "Ruḥ, aql-i semmḥeɣ-ak." Tusa-d yiwet yiwwas Iwdayen, msefhamen i wakken ad nɣen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nnan-as: "Ad terreḍ ssem d cwiya n uksum, ad terreḍ daxel-is." Tewwi-yas, tenna-yas: "Atan wwiɣ-ak-d yiwet n lhadiya." Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam uqbel lmuɛǧiza, ihḍer-d uksum-nni, yenna-yas: "Ur isett ara, axaṭer-nni aql-iyi mesmumeɣ." Mbeɛd mi yeẓra Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isawel-as-d i tyahudit-nni, yenna-yas: "Acu akka i txedmeḍ?" Dɣa tenna-yas: "Semmeḥ-iyi ya Rasul Allah." Yenna-yas: "Ruḥ, semḥeɣ-am." Yusa-d aɛdaw ameqqran n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ubay ben Salul. Asmi qrib ad yemmet, yenna-yas mmi-s: "Ya Rasul Allah, semmeḥ-as i baba." Yenna-yas: "Semḥeɣ-as." Yenna-yas: "Ya Rasul Allah, efk-iyi-d abernus-agi-inek, ad t-rreɣ d lekfen i baba." Yenna-yas: "Ax." Yefka-yas, aɛdaw ameqqran irkelli n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Akter min hada. Asmi yekcem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar Mekka, fatḥ Mekka, nwan akk ad d-yerr ttar, rewlen lmucrikin, kecmen s ixxamen-nsen. Mbeɛd mi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam jemɛen-d kan akka gar ɣur-s, nnan-as, yenna-yasen: "Acu twalam ad xedmeɣ s yis-wen?" Nnan-as: "Keččini axun karim, ibnu axin karim, keččini d mmi-s n Nnabi, Nnabi Ismaɛil, i Karim yettsemmiḥen, mmi-s n Sidna Ibrahim, Lxalil yettsemmiḥen, keččini yeɛni, ssulala-inek ukelli, ttejḍa-inek ukelli d lkurama." Yenna-yasen: "Ṣṣeḥ." Yenna-yasen: "Ẓram, idhabu fa antum ṭṭulaqa." Yenna-yasen: "Ruḥem, semḥeɣ-awen, awim tilelli, awim la liberté, yeɛni vous êtes libre, ruḥem." Isemmeḥ-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi iruḥ ar Ṭaif, iruḥ wten-t-id, iruḥ ad idɛu ar ddin, ad idɛu ad d-yawi awal yelhan. Wten-t-id, jerḥen-t-id. Jerḥen-as tifetnin-is. Jerḥen akkagi, ula kra ula deg uqerruy-is, ula kra ula deg tuɣmas. Uzzlen idammen-is. Uzzlen idammen-is. Mbeɛd, yusa-d Ǧibril, yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad d-rreɣ ttar?" Acu d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-yas: "Ala." Yenna-d: "Bɣiɣ ad d-issufeɣ Ṛebbi s dderya-nsen wigad ay iɛebden Ṛebbi, ur t-keffren ara, ur t-tettun ara, amek i d-nenna zgelina." Ṣṣeḥ, yeḍra wayagi. Yeḍra annect-agi, tuɣal tumen ukelli taddart-agi n Ṭaif, Saqif. Mbeɛd yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ɛikrima bnu Abi Jahl, swaswa, swaswa, bnu Abi Jahl, yuɣal yumen di Fatḥ Mekka dɣa. Yenna-yas: "اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." Akka kan nwali, idan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d netta d lemtel. Tagi testeqsa-d, nekkni nefka-yas-d lemtel, tamtilt ur nezmir ara ad nṣubb ddaw-as. D wagi, yiwen ad ittsemmiḥ ayen i yezmer. Yerna ad tecfu i ṣṣifat n lmumen.